Hi guys, welcome back to my channel. Haini hai jotono no lamsok piro ani video kwtalo. Hinkhe tini khe ang kunu jaga to thangjaknai kwrwi hinkhe ba. Hinkhe watwi wai tongo. Baire rok hobo nokhorwi maya. Tak to hor wngkha. Hinkhe salo bo watwi, horo bo watwi. Hinkhe kunu jaga se thangjaknai lama kwrwi. Mane kunu jaga phano nokhorna muchung phano nokhorwi maya. Hinkhe tini hati khainai hin tongma bo ma khailiya watwini bagwinai. Ang khe uansukha waglak phungo kisa waya hinkhe ba diboro, dibor katotwi se wai rw wngkha watwi hinkhe ang khe phungo hati khailiya hin tongmani ta hinkhe sarigo hati khaisuano hinwi phungo hinkhe ko satung rok tongo hinkhe ba nokhorna muchungya nokni hinkhe sarigo hati khaiya hin tongma se watwi ma watwi ma hinkhe ba thangwi se maliya. Hinkhe nogo haino tongna selero watwi jora hinkhe podre pod chana muchungo ang nogo tongkha hinkhe. Hai hinwi ang tabuk murali sramwi chanai hinwi tongo. Murali da hwn tamjani pogwi thangkha ang boni bumung. I think murali no hwnna bono. Hinkhe ang bono sramwi chanai moida uskango jilebi khaimani. Aboni ordek tongkho hinkhe ba moida bara tei kisa hinkhe abono ang kisa khlai chanai hinwi tongo. Ani dol bo computer class thangjak, ang saichung se nogo hinkhe ba, hinkhe tabuk sramwi chagrana, eko sramgrana, norok nai tongdi. Ang hinkhe oro najak ko moida, hinkhe som kisa, hinkhe ang mano tak twi rinai saplonai. Hinkhe ang oro tabuk twi rwnai, twi kisa kisa khe rwui saplonai. Watwi jora nok rogo tai tang khle tong sinai ba, hairong khaima tong sinai ta. Watwi hinkhe podre pod chana muchungo hinkhe ba. Hinkhe mano abo ang twi kisa kisa rwinai sapigwina bainai kaham khe. Omo hinkhe ang twi rwi sapik baikha, omo teibo kaham khe sapiknai ang tabuk. Kaham khe sapik hinkhe se thik wngnai. Hinkhe ba bono ang ta kaham khe sapik obo tei khe bo sapigwina nai. Hinkhe omo tabuk sapik baikha mono ang ko srapsa thuklubui tonwi rwnai. Hinkhe srapsa thuklubui nai tonwi nai, epre hai hai sapigwnai bwta teisa kaham khe sapigwnai, tarpore khe hulwi nai sram sinai ta. Hinkhe ang bono tabuk tonwi rwgrana, 5-6 minute hai thuklubui nai. Thuklubui rwkha ang bono tabuk 5 minute pore ang khuluknai bono. Hinkhe mono ta khuluk naigwna. Omo hai wng tongkha tabuk, hinkhe mono ta teisa kaham khe sapigwina phinai. Hinkhe mono tabuk ang sapigwina baikha kaham khe haini hai. Hinkhe current bo thangwi rwkha ani yango watwi wai tongkha ba. Tabuk current thangwi rwkha. Hinkhe mono tabuk ang hulnai. Nokno phunugwi se manglak kha ang. Bo mobile torch da sepnai, hoda hulnai hinkhe ba phunugwi se manglak kha. Hinkhe hulmani ta, hulmano bo tamo phunukna le nang, norok bo jotono hulna rwngo. Hinkhe ang thaichung phuru hul phuru to phunuk maliya, saichung saichung se hinkhe ba ta khe malik bwsla phaikha hinkhe bono rom rwkha, hinkhe ko ang mono mohai khe rai tongo, boni shape khai tongo ta, tei khe kekhe kekhe rai raui nai, mo tei khe khaio ta. Mono tabuk ang rabai kha hinkhe sernai thogo rwui, hinkhe nai tongdi norok paiyasak ang phunukgano. Hinkhe tabuk ang oro niko karai boksa rwkha hinkhe tabuk thok rwnai oro. Hinkhe tabuk thok tungkha hinkhe o thogo rwsinai ta. Hinkhe tak thok tungkha hinkhe amo ri rwsinai. Hor kom khe rwna lagi, hor kom khe rwya hwnkhe datin khamwi thangnai. Norok khai phuru hinkhe ta hor kom khe khai. Ang bo kom khe rwngya jak. Khamna si dati dati hinwi. Hinkhe mo da kwchak kwchak wngkha hinkhe ang mono tabuk kari sinai. Betalai khamkha hinkhe thoklak si yang bagwino kari sinai mono. Thok sokra grana kisa. Hinkhe ta kari sinai ang oro. O jaga o paper eko kagoj rwna lai di tang himale thok obo na si. Hinkhe thok paper nangwi thangkha hinkhe thok kwrwi thangnai ta, paper o rwya hinkhe thok mangwi tongnai se haini bagwi nai. O paper o rwkha thok ranjak thango ta, o paper o nangbai nai. Hinkhe teisa khichon grana ang tabuk. O, aswk tongkho. Yak bai rwsinai tabuk khe. Thaiching le saichung bwla ang bagwi nai. Aro khe rima nakha ta. Norok bo watwi tabuk ta hai watwi ni season hinkhe norok bo nok rok khlai sai mano omo hai kheno. Ere thaiching abo kari wngkha hinkhe tamo rwnai hai hai. Ang omo sapik phuru nongno sana pogwi thangkha, oro soda bo rwi sapik di kisa phulina bagwi ta. Ang bo pogwi nai last o se ri rwjak su. Last o rima rwkha ta pogwi nai ang bo. Hinkhe omo obo ukobo obo riya hinkhe soda riya hinkhe aswk phuli glak ta. Ang kisisa ri rwkha ta hinkhe ang bisi kwbang rwliya. Kisa rwkhe no hai phano. Hinkhe omono last serbai kha. Eko aswk wngkha. Hinkhe tabuk khe serbai kha eko no nugwi mankha na. Ang betalai patla khe hulmani bagwi nai baksa hinkhe phuli liya. Ang betalai patla khe hulijak hinkhe je kisa rwja khe huljak hinkhe phulikha. Hinkhe tabuk charwi naigena, ai chai naigrana ang. Hinkhe ani dolno bo charwi nainai. Hinkhe malik bwsla phaijak, bo to tei chana muchungjak swkha po. Serchiri serchiri hinjak ano bojong simi hinkhe ang seri paikha tabuk hinkhe charwi naigena bongno. Chawi kisa taste khai sabai khe de. खा के टेस्ट करके बताओ देबो। अच्छा हुआ है। वो जो तुमने, ओए, लोगों के, टेस्ट अच्छा हुआ है। अच्छा है। किसी का ये ठीक खा सकता हूँ। बना के सबको खिलाओ। और आपके घर में भी आप ट्राई करो। Khe sai khna gre. Thik thak no. Nang nogo khai chai nai di. Khe tabuk ang bo chai naigrana kisa. Cherom cherom thok kha. Nogo sram chai nai di. Thogo bazar rokni pai chamani le kwcham se masa o, hwnkhe nogo kutung kutung khai chamani khe teisa thik ya diba hwnkhe norok bo nogo khlai chai nai lai di. Ta khe mosa lainai hinwi paitwi phaio kha. Bo paitwi phaio. Hwnkhe chwng tabuk chalai sinai. ये टूट के ऐसे, wow. Chagrana hinkhe ang bo tabuk tinle maisi sa nanglak podre pod chakha. Yang cake bo chai tonglaio. Mo bo chao hinkhe ang khe ta khe bo malik rok thangbai kha. Ludo thwnglai sukha chwng tini mar kheno. Hinkhe pailiya borok, pailiya, pailiya borok. Bo hinkhe salo ang bai thwngwi nai tin bar pailiya. Borok tini pailiya chwng bai. Hinkhe tabuk ko o chini gana tongnai bara tongnai ta kwkwi. Bo lechu paitwi phaimani chari hinwi rw phaio, o bai chari chari hinwi. Chwng miya chakha chaliya masa chali bo. Hinkhe miya bo twi haijak bazar thang phuru, ang to bazar thangjaya balokha. Bo twi phaio ta, hinkhe amo chalaimani thok sukha miya chama bo main first ma chao ang khe. Hinkhe tini hai hai rw phaio ba, hinkhe ba chai naigrana twra thok. Kwchak kwchak chini nogo mwnwi tongkha bo. Tama sao. Thaiching o call khaimani. Thaichuk rok muni tongma khe lesu rok hinwi bachwi sao. Buphuru phainai silo nwng hinwi swngwi tonglaikha. Thaichuk rok. Kwbangma no. Kwbangma rok phaijak chwngno. Borok bo bwswk jani narwkha pai se tubumani borok bo. Sagrana khogwi tongo. Yak yasa bai se khogo, khoba doi khogwi wngwi tongkha ta. Kwtwi pura. Chengra chaya kubun kwtwi. Omo hinkhe bwswlwi kotor jadu. Hinkhe chinro lesu phang tongo ta, chinro ni hinkhe bahan khe kwbang, bwswlwi hinkhe chikon chikon se. Bwswlwi septa ja chinro ni hinkhe. Bahan le koma. Chinro ni se bahan mang tati tati. Mwnwi tongkha bo, thaichuk bo mwnwi tongkha bo. Hinkhe mikhuma athukiri bo daily manphu baswi chana sakha se o. Bwrwi rok sakha. Kwtwi. Kwtwi ya, bwswlwi chikon. Oh. Chikon chikon ya man bwswlwi. Duita jat tongna oro na. Duita jat tongna. Kaisa kotor, kaisa chikon. He da? Twima khe bebak, taste khe bebak ek rokom ya da? Kwtwi kwtwi. Tini 15 sokha chwng. Tam tam sakha, o ang murali serman chalaikha. Hinkhe bo tiffin pai tiffin man chalaikha. Hinkhe cake tu phaio, bo cake bo pai tiffin, hinkhe cake bo chalaikha. Thaichuk malik rai phaio, chadi chadi hinwi, hinkhe abo bo chalaikha. Aphuru nokno phunukjakliya thaichuk chaphuru rogo, hinkhe cake chaphuru, o cake to phunukha, hinkhe tiffin phunukjakliya, current kwrwi. Ani bagwino phunukjakliya. Chalai sukha tini hinkhe tak lesu bo chai tongkho hinkhe ang khe thaichuk kwthwng da raiti phikhe tong malik no, hi raiti phikhe, raiti phikhe hinwi sao ba. Ba, bo aswk kwkhwi se da raiti phikhe tini khe thaichuk chana hinwi nai, ang khe mwkhwi sramjak hinwi tong ta kwthwng mwkhwi sramjak hinwi. Asa rolo khumui. Masak lakha, masak lakha. Ang cha bani kha. Bo hai khe lesu twi phepijak tini, bo mami rok bini. Twi na miyan bo. Miyan o bwswlwi kotor jak. Hinkhe ta khe lesu chabaikha. Tini ni total soi pot manwi chakha. Mane podre potta. Thaichuk, lesu, hinkhe bo tiffin, ko bo ta puri, se obo tiffin paisa hinmani, hinkhe cake, hinkhe o ang murali swrammani, tei tamo chakha mwchwng? Chicken chop. O, ko malikni bwsajwk chop pai tiffin chicken chop, obo chalaikha hinkhe total soi pot chakha tini ni, mai mui chana nangliya tini khe, hinkhe. Tini ani video aswk jora twi nang sinai, norok ani video bahai wngjakha comment khai sadi, hinkhe jara ani channel no subscribe khai ko hinkhe subscribe khaina laidi, hinkhe jotono no hor kaham, haini hai next video malai lai phinai, norok ani video no like, share, comment tei subscribe khaina laidi. Hinkhe tini ani video jora twi nang sinai, jotono no hor kaham, tata.